اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan dan kita banggakan, guru tiang pelungguh sami di tempat niki, Akhinal Kiram Al Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Kita doakan mudah-mudahan tekican sehat wal afiah, panjang umur, dimudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga yang sama-sama kita hormati dan kita ta'zimi, Al Mukarramun, tuan guru-tuan guru kita yang hadir pada kesempatan mangkin niki, dari tuan guru yang lingsir sampai tuan guru yang paling muda. Dan alhamdulillah hari niki tiang pelungguh sami dikunjungi, mauq tebedait kance tuan guru masih, ya, sedekena masih odaq, masih enges, masih gagah, masih glowing. Tiang masih laeq waktu kuliah uleq Solatiah maraq niki ruwet glowing, mangkin niki tulak maraq bengan. Nah, kita doakan Al Mukarramun, tuan guru-tuan guru kita niki mudah-mudahan tekican sehat wal afiah dan kita semua juga mendapatkan barokah. Anak-anak kita, santri-santriwati pondok pesantren, Yayasan Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin, kita doakan anak-anak kita niki saq kodeq-kodeq, saq kocet-kocet, saq kicik-kicik menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Dan seluruh jemaah pengajian yang hadir pada kesempatan mangkin niki, rahimani wa iyyakumullah. Ucapan syukur yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh diberikan syafaatnya, bantuannya lemaq eleq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah, sudah banyak disampaikan oleh Al Mukarram Tuan Guru Nuruddin Salim. Begitu lengkap pengajian beliau, ditambah lagi tadi dengan mukaddimah dari tuan guru-tuan guru kita yang masih muda-muda niki. Dan tiang mangkin niki sebagai pelengkap saja, sudah kita dikasih waktu oleh Sohibul Bait kurang lebih sekitar 30 menit. Tiang 30 menit, nanti disambung oleh Ayahanda Tuan Guru. Insya Allah jam 4, jam 4 lebih sekediq wah taq selesai acara. Mudah-mudahan eleq jelo mangkin niki kita semua mendapatkan barokah, nggih. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah, alhamdulillah, mangkin niki kita berada di tahun baru. Dinar idap, mangkin niki pelungguh sudah berada di tahun baru Islam, 1447 Hijriah. 1447 Hijriah. Beberapa bulan yang lalu tiang pelungguh berada di tahun 1446. Mangkin niki beromboq tahun 1447 Hijriah. Beromboq tahun selapuq beromboq. Selapuq bertambah, bertambah dekat kita dengan kematian, beromboq rambok, beromboq utang tendah. Oleh sebab itu, jemaah rahimani wa iyyakumullah, maka mari kita mendengarkan salah satu nasihat terbaik dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Napi basen beliau, apabila tahun niki lebih baik dari tahun yang kemarin, maka tiang pelungguh sami termasuk orang yang beruntung. Maka kita berharap mudah-mudahan tahun mangkin solahan ketimbang tahun saq wah liwat. Mudah-mudahan tahun mangkin niki bagusan isiq tahun saq wah liwat. Imaraq basen Sayyidina Ali baruq niki, apabila tahun ini lebih baik dari tahun kemarin, termasuk beruntung. Laguq lamun tahun mangkin niki pade ruen kance tahun saq wah liwat, pade ruen sebengan kance tahun saq wah liwat, maka teluk pelungguh sami termasuk orang yang rugi. Mun nunasang mbe mut meleq mangkin niki ibu-ibu, melet adeq saq tahun mangkin solahan ketimbang tahun saq wah liwat. Nah, tentu harapan tiang pelungguh mudah-mudahan tahun mangkin solahan ketimbang tahun saq wah liwat, muq berembe care ente. Adeq saq tahun mangkin sirin bagus, adeq saq tahun mangkin niki sirin solah. Maka ada tiga kriteria, araq telu resep yang diajarkan oleh ulama kepada tiang pelungguh sami. Adeq saq tahun mangkin solahan ketimbang tahun saq wah liwat. Mbe saq telu nike? Ah, niki akan tiang jelaskan singkat-singkat, insyaallah 30 menit selesai urusan. Mbe saq telu nike? Saq pertame muhasabah. Napi ibu-ibu? Muhasabah. Yang kedua hijrah. Dan yang terakhir istiqomah. Ulang. Saq pertama, muhasabah. Saq kedua, hijrah. Saq ketelu, istiqomah. Apal ibu-ibu? Saq apal, insyaallah maun Ambon deh. Ulang, karing sekali, araq pira? Araq telu. Pertama, muhasabah. Saq kedua, hijrah. Yang ketiga, istiqomah. Saq pertama, muhasabah. Apa kenan muhasabah? Muhasabah niki artin bait buku, bait polpen. At kembit, at nulis. Apa ia tulis? Ia tulis ruan kekurangan taun saq liwat. Nama inaq kaka kesalahan, kekurangan taun saq uiq, sekeq girang nyumpaq. Dua, girang berutang, ndeq cara nyaur. Tulis. Telu, ndeq cara patiq semamen, apa unin tesuruq ndeq cara matiq. Empat, abot ngaji. Lima, jarang tahajud. Enam, jarang berjamaah. Makan-makan berjamaah sekali seminggu, julu Jumat doang. Ah, niki namanya muhasabah. Apa kenan muhasabah? Iat pikir-pikir, iat iling-ilingen, iat itung-itung ruan kesalahan saq wah liwat. Dan tiang yakin, tiang pelungguh sami selapuq niki araq doang salaq. Araq salaq apa ndeq? Araq. Oleh sebab itu, tulis mangkin ibu-ibu, apa ruan salaq taun saq wah liwat. Nah, lamun wah senggitan ruan kesalahan-kesalahan saq wah liwat, lamun wah senggitan ruan aib saq wah liwat, barulah kita nomor dua. Apa saq nomor dua baru niki? Hijrah. Setelah kita tahu kesalahan kita yang sudah lewat, apa ruan kekurangan saq wah liwat, kemudian barulah kita berhijrah. Apa jaq kenan hijrah niki? Berubah. Et berubah jadi dengan saq bagusan. Et berubah jadi dengan saq solahan. Taun saq uiq jarang tahajud, mangkin niki rajin tahajud. Taun saq uiq jarang ngaji, jarang hadir leq pengajian, padahal paling rapet bale nuleq Tuan Guru Nuruddin. Misal, laguq ndeq cara ngaji, taun mangkin niki harus berubah. Ye kenan hijrah. Jadi hijrah niki harus berubah jadi dengan saq bagusan. Harus berubah jadi dengan saq solahan. Kenapa? Ndeq taon piran dateng yang namanya kematian. Laun ndeq taon, papa saq tele kenyeke leloq tengal, mu ie tao tecabut nyawe kan susah. Nauzubillahi min dzalik. Makanya mari kita berubah mumpung kita di awal tahun. Maka mari kita untuk berhijrah menjadi orang yang lebih baik. Yang pun araq ungkapan, apa nin ungkapan batur, berubahlah seperti ulet, jangan berubah seperti ulah. Berubah maraq olet, dendeq berubah maraq, apa bahasa niki, tiang pelungguh niki lajut olet masih? Ulah niki apa bahasa niki? Ulah? Ha, dendeq maraq mun keluarga Pelambeq jaq lupi ni dah. Nggih, masyaallah. Lupi ya, nggih. Ah, jemaah rahimani wa iyyakumullah, lamun wah senggitan ruan kesalahan, lamun wah senggitan ruan kekurangan taun saq uiq, mari kita berubah menjadi orang yang lebih baik. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fahijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka mari kita berubah menjadi orang yang lebih baik, menjadi orang yang lebih hebat, semakin dekat kita dengan Allah Subhanahu. Nah, lamun tuah berubah ibu-ibu, lamun tuah berubah jadi dengan saq pacu, berubah jadi dengan saq solah, berubah dengan saq lebih bagus ketimbang taun saq uiq, barulah yang terakhir kita menjadi pribadi yang istiqomah. Apa kenan istiqomah? Tetep jadi dengan solah, tetep jadi dengan bagus, tetep jadi dengan saleh. Mu sampai piran te maraq meni Tuan Guru? Sampai mati. Sampai te pira, sampai kapan kita seperti ini? Sampai piran te jadi dengan bagus, jadi dengan pacu, dengan saq rajin berjamaah, sampai kita husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya ampun jemaah rahimani wa iyyakumullah. Dulu kami waktu di Madrasah As-Salatiyah, termasuk akhinal kiram Tuan Guru Nuruddin Salim, termasuk Dinda, Tuan Guru-Tuan Guru muda niki, kereng tesebut laeq, kereng tebaraq isiq masyayikh-masyayikh kami di Madrasah As-Salatiyah, termasuk As-Sayyid Alawi Al-Maliki, As-Sayyid Ahmad Alawi Al-Maliki, putra dari Syekh Sayyid Alawi Al-Maliki, selalu berpesan kepada tulab Salatiyah, berpesan kepada kami-kami waktu ngaji leq Salatiyah laeq. Apa bahasan beliau? Usahaang lamun tame tahun baru Islam, eleq malam pertama tahun baru, dendeq lupaq enem susu puteq, bahasa. Dendeq lupaq enem susu puteq. Laguq ndeq araq jaq tersebut dalam hadis, tapi ini adalah temuan para ulama. Dan ulama itu adalah pewaris para nabi. Lamun tame tahun baru Islam, Lamun malam pertama tahun baru, ibu-ibu, malam pertama tahun baru malam napi? Lupaan. Malam Jumat. Nah, malam Jumat dendeq lupaq enem susu putih basin. Kemben, adeq saq sampai akhir, adeq solah perjalanan irup maraq ruan susu putih. Apa badeq jaq tiang pelungguh lueq doang enem susu putih. Susu kuda liar doang wah enem ruan niki, nah. Nah, itu sebabnya jadi kita berharap mumpung kita di awal tahun, mari kita berdoa dan berusaha berikhtiar eleq Deside Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan tekican sire bagus, tekican sire solah. Maraq meni wah silaq. Yang penting istiqomah, sekediq pegawean te, sekediq amalan, amal ibadah te. Yang penting istiqomah. Mana-mana sekali seminggu dateng ngaji. Mana-mana jelo Ahad pelungguh sami ngaji leq taoq takaq niki, cukup wah niki jari bahan tiang pelungguh sami. Cukup wah jari amal te. Misal, laguq saq paling penting adalah istiqomah kita dalam kebaikan. Yang pun tersebut dalam Al-Quran, hadiah orang-orang yang istiqomah dalam kebaikan, "Wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun." Apa kenan? "Wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun." Sesungguhnya orang-orang yang mempunyai sifat istiqomah dalam kebaikan, maka Allah akan memberikan hadiah terbaik. Apa hadiah terbaiknya? Syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang pun mumpung te leq awal tahun. Pade masih kance anu niki jemaah. Pade masih kance sembahyang subuh. Coba pelungguh sami, kadang-kadang ini jarang tendengan. Kenapa pentingnya kita sholat subuh tepat waktu? Kembe tamput tesuruq isiq ulama sembahyang berjamaah sholat subuh. Ternyata sholat subuh niki adalah awal hari. Ye ulin mulai kelemaq niki tetetung oleh subuh. Lamun bagus pegawean te leq kelemaq, insyaallah sampai sore an bagus pegawean. Lamun bagus tebukaan jelo mangkin isiq pegawean solah, insyaallah sampai akhir, sampai sore, ian solah doang pendait. Makanya jemaah rahimani wa iyyakumullah, isiq beleq gati pahalen dengan saq sembahyang subuh berjamaah tepat waktu. Sampai-sampai tersebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal bardain dakhalal jannah." Sai-sai saq sembahyang dua waktu, waktu musim menyet, waktu saq telih, waktu saq nyet, maka masuk surga. Mbe kenan waktu telih, waktu saq nyet? Pertama, solat asar, lamun kejelo solat asar. Karena asar niki ya paling bagus cuaca. Paling bagus cuaca lamun kejelo niki asar. Maiq, napi aran, maiq cuaca, maiq idap. Dait lamun kemalam, piran ton bagus idap, ton nyet laloq, eleq waktu subuh. Makanya, hafizu ala salawati wa salatil wusta. Jagaan sembahyang lima waktu, terlebih sembahyang wusta. Mbe kenan sembahyang wusta? Dalam tafsir tersebut ada dua, ada ikhtilaf ulama. Yang pertama, ada yang mengatakan solat isya, ada yang mengatakan solat asar, ada juga yang mengatakan solat subuh. Termasuk mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i. Apa bahasa Imam Syafi'i? Solatul wusta itu adalah solat subuh. Dendeq bilin dan sembahyang subuh. Bahkan dalam hadis Nabi, ternyata tiang pelungguh niki tejaga isiq empat malaikat. Pira malaikat, ibu-ibu? Araq empat. Tiang pelungguh sami masing-masing pelungguh niki empat, ye jari jaga. Araq empat malaikat, araq eleq samping kanan, araq eleq samping kiri, araq eleq julu, araq eleq muri. Ye jari jaga tiang pelungguh sami setiap jelo. Kembe tamput tejaga isiq empat malaikat, ye tande tetunah isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Laguq daka menu ndaraq antat syukur jari manusia. Ya ampun, araq sopoq riwayat, apa unin riwayat niki, "Yadhaqullahu ila abdin yatlubul jannata bila amalin." Allah terenyuq. Apa bahasa lanjut terenyuq? Allah keleleq, Allah kedereq, Allah tertawa, ila abdin, serioq panjaken, yatlubul jannah, meleq tame surge. Tiap jelon angkat iman, "Ya Allah, kemelet ketame surge. Mudah-mudahan ketame surge iring Tuan Guru Nuruddin. Mudah-mudahan tame surge iring para ulama. Mudah-mudahan tame surge iring Rasulullah." Yatlubul jannata bila amalin. Tiap jelon bedoa ade saq tame surge, laguq nin cara ibadah. Meleq tame surge, laguq nin cara ngaji. Meleq tame surge, laguq nin cara sembahyang. Meleq tame surge, nin cara silaturahmi. Tekeleleq isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Eh, ruan panjak, ndaraq laloq lilen, asiq laloq ruan, meleq laloq tame surge, mbuq nin cara ngaji. Tekeleleq isiq Deside Allah Subhanahu. Makanya tiang pelungguh sami ibadah, solat, sembahyang, ngaji maraq meni adalah bagian daripada syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun, maraq baruq niki, Jari sembahyang subuh niki penting. Kembeq namput sembahyang subuh kita ditekankan oleh Rasulullah dalam hadisnya, dendeq bilin sembahyang subuh, dendeq kelembang sembahyang subuh. Kembeq? Karena lamun bagus oleh awal, insyaallah sampai akhir endah bagus. Kembeq jelo mangkin kesusah? Kembeq jelo mangkin niki ndeq mai idap rase? Kembeq jelo mangkin ndeq tenang? Jangan-jangan subuhnya bermasalah. Jangan-jangan oneq waktu subuh telat sembahyang subuh. Bahkan dalam salah satu hadis Rasulullah, maraq baruq niki empat malaikat jari jagaq te. Mu empat malaikat niki ibu-ibu, ye begentian. Araq begentian, araq kemalem due bejage, eleq, napi aran, eleq kenjelo due jari bejage. Jari totalnya empat malaikat yang menjaga tiang pelungguh. Kemalem due dengan, kemudian eleq kenjelo araq due. Dan ternyata bedue jadwal masing-masing. Mu piran taun kumpul malaikat saq empat niki? Waktu subuh. Yajtami'una fil fajri. Malaikat-malaikat niki saq empat jari jagaq pelungguh niki piran taun kumpul? Eleq kelemaq-lemaq waktu subuh. Setelah mereka kumpul, ketika waktu subuh mereka kumpul malaikat niki, baru due malaikat akan naik ke langit untuk lapor eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ngepe tugas kemalem, malaikat saq bertugas kemalem niki, ye taek ojok to langit, ye ngelapor eleq Deside Allah. Napi yaq lapor? Ape ruen mun gaweq isiq panjak eleq dunie. Maka-maka ngelapor, berembe ruen panjak eleq baun dunie, ape mun dait oneq to waktu subuh? Alhamdulillah, kami menemukan mereka sedang solat subuh berjamaah. Muq kedemen tepelungguh telaporang isiq malaikat, muq tedait tekenyaket berjamaah sembahyang subuh. Berembe kelilen tiang pelungguh sami maka-maka telaporang isiq malaikat, ape puruqn panjak eleq to baun dunie? Nyeke leleh tedem. Dengan nyeke sembahyang subuh eleq masjid, nie masih eloran. Dengan kenyeke sembahyang berjamaah, nie masih leleh eleq balen. Berembe kelilen tiang pelungguh jari panjak neh, panjak neneq. Nauzubillahi min. Nah, jarit lamun awal tebagus, kelemaq-lemaq bagus, insyaallah seterusnya akan bagus. Begitu juga lamun bagus eleq awal tahun, insyaallah sampai akhir tahun juga mudah-mudahan tekican bagus solah, dijauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari ujian dan musibah, dan mudah-mudahan penunasan doa tiang pelungguh sami selama niki mudah-mudahan semuanya dikabulkan oleh Allah di tahun 1447 Hijriah. Amin, amin ya rabbal. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, sekarang niki yang bisa tiang sampaikan dan mari kita dengarkan bersama-sama apa yang akan disampaikan oleh Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru. Mudah-mudahan kita semua dapat barokah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.